Bronnadh a bhuachtrainn a Chumainn Lúthchleas Gael sin ó bhórainn. Caithfear le cáiste náisiúnta na Ghaeilge seo leis an Chumainn Lúthchleas Gael Sheosaimh Mhic Dhonncha. Tím príomhhaimena áras na Ghaeilge seo fásta sin ó chun. Agus teile ag gonatha ar fád Páirc ban chéile Sheosaimh ar náide. Den ócáid steirúil seo a rís sem rian, an tríú bliain den ócáid seo barsúil. Níomar rochleachtaí bheith a buairt Chrócaigh fan am seo bliana. Beidir muid níos garbí na nGael a coppla bliain. Ní bhfuair muid an deise bheith thart fa bhí bhan an óbhar a hanara. Dat sé deasar an seo agus goheirí sceifte chomóraiteil an seo náir a buairt Chrócaigh agus sílim me cant le Franci agus le í Martin ó farí agus a daoine ar a níos luithe tróna seo go léiríonn se an sceifte an seo ó Chumainn Pelle chuid an Chumainn Lúthchleas Gael ar fud na tíide go léiríonn se an másathe ar na gradam seánna agus léiríonn se fásta an dul chun cinn agus ggóil na gradam seo gradam an Ddracht Sheosaimh Mhic Dhonncha a gáil ó neart go neart bliain bliain agus mar dúirt mar seo go dtí an tríú bliain agus na orchamuid an náirt ggóil ardú sontas atá cymrianna agus sos i céad tríos a chuig Cumann le páirt cymrianna in san chomarta seo mar a déirtha an a déag le Chumainn Lúthchleas Gael agus ar fod na tíre ghfuil deis acu a gud talún agus na deis na tacu da chuirsaí Ghaeilge agus cultúra na gud Cumanne a chuir chun cinn agus mar bhí mar eile daoine le níos leithe fásta hí mai debre héinde a RT radio na Gaeltarta. Tím ggóil sé gur níos fosa bliain blian na countryal fríd Cumann agus neall na déanú a sampla bhain thuirteanna na nGael agus tím idir list an áirte an Chumainn Lúthchleas Gael ní bhhainain atá a mála bhór litir ceannaing tí muide mar dtí an Gaeltart mar ta ó gunne geantra Gaeltarta agus an neran a bhí acu mrianna ar an sinre bhí acu mrianna bhí meabta bháil go forest agus countryal agus an neran a bhain críomhfuoi le níos fiche gwn an nGael min ní bhhainain gur áirtar country lífa Ghaeilge le foiile ar an sin agus is léirú tándar an dul chun cinn ó chiim na Ghaeilge dé mar sin tána Ghaeilge beá agus mar dúirt mar tá sí gáil ó neart go neart. Ní mar scrín marna le cantin seánart a go leor countryile le hart a mé dhé agus go leor grada mar a dúirt mar a Bronnadh seánart mar sin an chiad job go an ort na choú a chur a bheith Frank McCann banis na scéim seo le Ghlór na nGael agus bólam dur dúbúir a bás de Frank McCann. Chumainn Lúthchleas a bhuachtrainn a chairí a phríomhhaimní feig agus a tam cóglachaithe agus cairde fáilte rómh an seánacht. Ní roimis agsúla bheith caintenacht bhí Pat Carey le bheith caintear san Ghlór na nGael ach tá rud ag an scalban agus sílim bhil se scalam an Pat Chumainn anach agus fágu sibh le mé ar éiste líana. Ach bhhailm rid buíthe sa ggóil ar san Ghlór na nGael an seánacht. Ar dús bair a bhhail an buíthe sa ggóil ar daimian tá teanna skyjob sin mar ar tí. Buíchas leis an Chumainn Lúthchleas Gael le Sheosaimh Mhic Dhonncha caithear le Christian náisiúnta na Ghaeilge agus le buil an bóid ar fad. Buíchas ar leith a ggóil dá trisin na cheara agus í Martin ó farí a chuidí leis an próiseas máilteachta am líana. Buíchas leis an Cumann, foran an Cumann sin Jamie agus Alan ach go háirithe, agus buíchas leis na thoiríoirí atá ag Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha faras na Ghaeilge agus an rinn cultúr éireachta agus Gaeltachta. Buíchas Chumainn le bord sogan le bord Ghlór na nGael is le chead an bord sin go bhfuil Virginia Gréamhach agus an mbonn na hebre seo. Maithín gro blian an leidir leginne agus is do bhhar in chur bord Ghlór na nGael, Chumainn bord Ghlór na nGael don scéim seo agus foran sogan Chumainn an tigras saléirí an foran Ghlór na nGael don Fondúireacht. Gohfuil muid ar fád an seánacht agus rá ar Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Mar dearm tá tigras uine agus leis an foran atágamsa maithim go tigras agus fáinneamh den Sky go leor a go sin, so má bhuíchas libh sé go speisialta. Tá muid buíoch as an tacaíochta leananach a aon muid ó Teaghlach Mhic Dhonncha agus tá anna hasarm sibh ar éist an seánacht. Seo trí bliana sa chéile go bhfuil siad an seálinn agus ní an Virginia Rio bhag den tacaíocht a bheith sibh doine agus muid ag fáinú faoi ainm mór dearlach an seo agus is mór sibh a bhéile an seánacht. Agus de herbh sin bhrealam fáilte a chur
rud peg an seo teacht an airdan le gannneanamh Bronnadh ba blahanna ar híonn seo. Agus Jerry Boylan Moeas a go live share fad, na clubanna an seo an mbonn a bháilú an not. Bunin an ihe seo live héan, is the war were nígars héan, an obair a janta agah, agus war sihir a tá corthaiste le blian agus ní spudge. Sin an cúis gúilmid an seo nach chun sinna chealú, ní anamid a bhagta sinach an urid. So bhrealam sa gomach an bula bus is fear, den ihe go dtí seo inis. Under the club in Ian. Congratulations. Gur bhíle maigad a Frank. Cuine agus bocmuid a ré lein mar dúrma tá go leor le déanú na nGael gansin ar fád agus go leor Chumainn le hart an stéitse na goid gradam a bháilúin seo nort. Mar sin chiad í chantre le bas a gin seo nort a stéitse na sé sin ó chuin príomhhaimena áras na Ghaeilge. Damien, agus tá fáil se róga lig Chumainn Lúthchleas Gael a chaithear a chaiste na Ghaeilge, chaithear a haras na Ghaeilge, agus a ghaoine uise lig léir chláin na cánacha fásta peg áin eilis agus marin tá fáil se róga lig ag an ócáid haghaidh seo. Tá immer bheith Bronnadh fásta agus muid cumniú ar Sheosaimh Mhic Dhonncha nacht. Da me sé seo le seo éceil fa tean Bronnadh an ceangail seo éceil idir Chumainn Lúthchleas Gael agus chur cinn na teanga. Is dóithe gneorú ar an ihe seo nacht is minic smuitiú siar, is minic a holama san am chuid thart daoine a ráda mé Chumainn Lúthchleas Gael ran fáirteach I chur cinn na teanga mar is ceart go mé linn. Agus cé go raibh an agriacht seo Chumainn Lúthchleas Gael a gcónaí tacaíochta agus go mbeidh gcónaí ag tuairt aithantist an Ghaeilge. Tá rudaí inné áthú ar bhealach sontas le coppla bliain an nuas maidir leis an winsetá ag Chumainn Lúthchleas Gael a chur cinn na teanga. Leis an Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha agus an ceangail le Ghlór nGael ar náithe, le ceapachan Jimmy Huama an sin mar Africa Ghaeilge an seo Páirc a Chrócaigh. Tá Africa Ghaeilge inis ag cóirne chuid trí sin I cheara agus rudí den cinne sin a Tharla tá sé ag máú phobal Chumainn Lúthchleas Gael isteach I gceart lár chur cinn na teanga. Agus tá Chumainn Lúthchleas Gael inis páirteach inglúiseach na Ghaeilge ar bhealach nach rúis a bhí a ribh. Ar náithe a bhí sin de chuid mhór daoine in sa Chumainn héin go háirithe caiiste náisiúnta na Ghaeilge agus Mhic Sheosaimh Mhic Dhonncha atá ina taithalacha sin ar láthair na huaire agus baile mo bhíhas héin a hórta na daoine sin a chuní lá ag gáil go dtí go bhfuair siad an Ghaeilge higgin level agus ag an céimhíocht a teicíonn in sa Chumainn. Tá deachú na tíre mar a bhí Damien arán sin I léit na Ghaeilge ag áhrú. Coppla rud sontasach ag Tharla inis ag leibhar an rialtas atá cuide go mór lei sin. Tá billion nua teanga inné bheith fáiltíthe sin an chatan seo héin a dhéanas áhrú mór don teangaí in sna blianta tá máthróin. Tá próisis planna le teanga ar siúil agus planna na teanga a nolbú inis don na ceantarathe Gaeltachta lig sé cinne sríoch acu do bhailte seirbhíse Gaeltachta ar fud na tíre sé cin déag acu sin agus do líonraí Ghaeilge taobh muid an Gaeltacht. Agus na planna sin fáil aithantais omlan ón rialtas mar chud de fallaí an rialtas agus níos táhairtaí sin tá sé do fáil muoinú an rialtas fásta. Agus lena chasin ar náithe mar a thugann muid a lig fáidir thar timpíal na tíre ar fad tá íság na tíre ag tuairt na Ghaeilge chacu héin ar bhealach na rúise a dhéanamh san am a chuid thart. Agus leis sin is dóileann go bhfuil an Ghaeilge chatan king ar bhealach an láidir a leis sin sa tír
agus leis an cófáirtíocht seo le Chumainn Lúthchleas Gael ag leibhal na clubanna. Agus ar nóide an obairionta le Ghlór nGael a dheanú ar an talú ag leibhal na bobal. Bé súlagin bláth agus rá ag geal ar an obair sin in san ama tamach róin. So báilm go ddéire agus mé críbnú tréslú leis na buiteirí lige nacht tu go dúrach an seo nacht os chun gas scór club ceidim a fáil dúisna an seo nacht agus báilm ámór a ríarú agus éad in áiríirih i caiisiad amach ar a dorastanga lena go clubanna a Ghaeilge. Gur míle maigus. Gur míle maigad a chéin. Ook met rij en is wat je een cancer journal, Sheila van Noord, agus sin uachtaran an Chumainn Lúthchleas Gael agus bóilm godorche fallen fáil dorche buir básla war dal de uachtaran an Chumainn Lúthchleas Gael sin sin bobóran. Ghaeilge Ghlór nGael, Chumainn Sheosaimh Mhic Dhonncha agus Ghaeilge haar ceann Chumainn Lúthchleas Gael bhhatlam fáilte Chrócaigh illig an seo chuig Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Bhhatlam tréis lú go mór leis na clubanna go léir a bheith gradam a bhrunna orthú an ocht. Ahantas iad na buin seo na hiarachtaí atá an dhéanamh ag na clubanna an Ghaeilge Chrócaigh. Bhhatlam tréis lú ach go háirithe le Chumainn Lúthchleas Gael na fine má Chumainn féin agus Chumainn Lúthchleas Gael na rinne a bhfuil Bhonn le brunna orthú. Tá éag déanta guibh cogáir agus guibh go léir. Bhhatlam freisin tréis lú den ar gcuid páirteanna sa scéim seo Ghlór nGael. Tá aga bhór déanta acu ar an scéim seo a chuireadh tús leis. Antas ar an gcuid oibre atá san nuacht go bhfuil néniu mór Gaeilge ó rinn don Fondúireacht don 2-3 bliana eile. Cabhraigh sé seo go mór chun an scéim a orbert. Tá muid ansásta an ógurt go méid muid féin ag chur leanar scéir den cíiste dóntais freisin. Míle buchas libh agus gur a fada bún na bartéarnach. Tá an Ghaeilge an tábhachtach dar gcuid buid ar fud na tíre agus tá muid ag súil le clár léanta tógraí Ghaeilge a orbert an bliain Chrócaigh. I measc na rudí mór beidh a siúla going le fiche, beidh lá mór Ghaeilge a agrú going ag cluichí le ceannas na hÉireann, agus beidh iris nua dírithe ag gáirí a chur ar fáil a going ar líne. Gan a bheith ag trácht ar an obair Fondúireacht darnóigh. Tá seo luathe I strátéis Ghaeilge na Cumann, go méid muid I gceartlár pobal na Ghaeilge, agus tá muid ag súil le tabhairt faoi sin an bliain Chrócaigh. Tá muid ag súil le bliain mhór GA Ghaeilge bliain fiche. Gur míle maith Gur míle maigad a bhuachtaran agus mar dúirt muid sílim an cancer journal so gin seo an North agus go mu go le bhgu a réine agus mar dúirt Frank beidir an chuidir táhachtí den níe na sin an obair ar fád a dhéanú ag na Cumann fud na tíre agus sílim go bhéim se bogú ar hín le bh sin seir be le spéiseáil den na Cumann a teile hart chun tasí mar sin marhann go dtí a bommate dún agus be mar réile túús a chuann sin áchaid front. Is seo ag dulmach beá láidir leis. Típ le chúna. So cad é an atsa? Tá mar réile túisiir de ríis le mar dal. I muid bhád.
Tú sé muid an áirta sin bhn chéú, agus go dtíra le míniú ba go bhirtíomh ar an obair a go réigs, mar dúirt muid sin nobair tríon na muir a talú go leor den na máiltarí mar luis níos luiche, agus le brithí Ghlór nGael fad na tíre. An bhn chéú mar dtíra tús leis an aiste na tús le a choras le Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha agus mar eicin muid an seo náirta go leor daoine agus Chumainn bonse leis an bhn chéú agus an sin ar bhgan tú réige dí bhn aige. Tú sé muid an náirta sin bhn chéú agus an chead Chumainn a bheits teart an stéite is neis do bhád bhuam hen sa bhálan in nGael sin Chumainn Lúthchleas Gael chlubanna agus bóilm fear na fáilte chur a bheith Conor ócáid agus na chuideart an náirt bei John Joe McIver. Bhfuilm go dtíra dhéirí ar uachtar na Chumainn Lúthchleas Gael sé ó hórainn a thart an stéite rís agus na chuideart leis an Bronnadh dhéanamh bei úna ní chundra sin áfaice forbar Ghlór nGael. Okay, lads. Throw shot an ish. Done what? An chead Chumainn le bheits teart níos is chun bheo sin ceil Chumainn agus na goidearta an seo náirta sin gradam a lácu bei mai caití wartha agus Fondúireacht ag túid, chur ag fáilte an chuile dá. Shocking the suicide. Rahamid ó cuaíonis rahamid go chundaigh aontrime agus an chead Chumainn is bal farste Chumainn bhícheil má déhhaid in sin is chundaigh aontrime mar dúirt muid agus náirt leis an gradam a lácu ar son bei Tom Pendleton agus Tom Pendleton ág mar sin chuir ag fáilte an. Through the gee. Come on. Sound. Rahamid ó chundaigh na Ghaeilge Chumainn líhead leabhar an na cuan an chead Chumainn le bheits teart níos agus an na goideart an seo náirt bei Fondúireacht í Lochlann agus Katrina ní chubanna. Rahamid ó cuaí rís agus peimiid ó nGael go ggéaltar go nGael agus an seo níomh Columba is glean cholam ciile agus an seo náirt is Chumainn níomh Columba bei ruairí ó Chorainn agus sin Séamus mac Lachlan mar sin chuir ag fáilte. Fair play, you can our age, you've lived through the man enough. Chur just Chuntaigh formána linneis agus Chumainn ar a linn í Chonail agus an seo náirt Haragionn tá Cathal a dúirtar linn Mariscion ní hé Martin McBrian a bheits an seo agus Vincent ó Martin a bheits an seo náirt san Chumainn. Is it great to get just an offer just going to be? All the father gun chop. Go on, just Rahamid go tíráin is go chundaigh tíráin an chréú an seo na cláraithe Chumainn Lúthchleas Gael na cláraithe sin agus an seo náirt mar a dúirt man níos luige Cathal agus Martin McCaffrey. Town and ish.
Ramage go Portlaige, Ramage ó Yasrish go Portlaige, and Chana Fobal in Shaw North, Agus Murderkmich, Isla, shot and one Chrew, Agus na Boyd and Commandant in Shaw North, Anthony ó Hellahan, Agus K. E. Hellahan in Shaw North, that's one. Fair play. Bocamadre, Pelimadre go nGael Rish, Bala go nGael in the workshop, Chumainn Lúthchleas Gael na Gera Moistri, Agus in Shaw North, Enya ni Congal, Agus Cílan Lochni. Okay, when you finish, and all. After the figure. Bhonn Pelimadre Conda Intim Rish, Chumainn or Donit in Shaw North, as Conda Intim. There's some bit in a DB or son in Shaw North. Neil. Okay, Tarpilor Yanamajarin, Agus Brahapanamage, Murjeha, and Snashe Conda, Agus Conda Yard Wahaling in the workshop, Common Raymond Ianlin in Shaw North, Agus and North son shoot by Robert nGael, Agus Rodney McShane in Shaw. Chur Jackson. Over for the shop, over his foot your wire. Chur Jackson. Tanna Connolly Ledger in Shaw North, Caimare, Páirc Chrócaigh, Pelimadre go nGael Rish, Agus in the workshop, Chumainn Lúthchleas Gael Glan Tully, Gonda go nGael, Agus in Shaw North, Sharon Ianti, Agus Conor McGinty, Harchan Chumainn Glan Tully. Chumainn Tharla hart in Eastern Common Macalin in Shaw's Conda Interim a Dermer Hegim Yelena DB in Shaw North a Boiling Gajira or Gojbanati or Hakugas Chur just in relation Common Macalin as Conda Interim Motioning Buri Boss of our team. The Conda Iwelli in Yanish and Tullawar Gajira agus Chumainn Lúthchleas Gael and Chin agus Boiling Coru Horrebe Dermer Hegim Shishin Neve I Chléri agus Ashton I Gabin Archan and Common Chin Chur Jackson. Okay. No. We tried to do that Chur Jackson. The Conda and Doomling then shit were North, Chumainn Lúthchleas Gael Grum Gae, agus in Shaw North, the for shoot Tamarchin McCall, Shin Tharla and Common Chin, agus Tommy McLeod, who my Mushin Corgi Fledge Rumpu. Man yet the shop, Boiling Buru Boss, agus Chur just in a law. Good Shiroing in Ish, Common Glan Ali, a Gonda Heroine, Chumainn Lúthchleas Gael Neve Sheosaimh, agus in Shaw North. The for shoot Tamiri Carmel Lochry agus Maury Carney. Corgi Fledge Rumpu. Chur Jackson. Ramage and Conda Beldarish, la Conda Heroine, Conda Yard Wahab, Common Pella Hamash Davish at an Shaw, agus in Shaw, the for North, to Anthony O'Howran, agus Tahay O'Brien, Russian Corgi Fledge Rumpu. All right, God. Go for Manaling in the workshop, agus Chumainn Lúthchleas Gael Chilnelle, Brian O'Burva, Gonda Yarmana,
agus an seo North Dífa, tá John ócáid agus Chris McCaffrey, mar sin Chrócaigh fáilte Okay. Okay. Chur just go. An siad cumanala a tan bhonn críú bhaintse cumléanna, dar ná cuman ar blion bóra cumléanna sin cuman ní bhéna is glan garmni agus obair bóra dhéanú a sin farír an naine acu abata bh lehéann seo North a rís bhhain cóhar just in lá sin cuman ní bhéna sin glan garmni agus an dhéanú. Go tíráin líne rí sin is an bhfuil an bhuair seo Chumainn Lúthchleas Gael na fianan sin an bhfuil agus an seo North Dífa siúd tá Serena Maxwell agus Jared McStravick. Chrócaigh fáilte Okay. Bronnadh. Tá muid chorah ré leis an siad sceifte agus é seat níos bocha muid ré a rís go hart wahaling agus seo cuman críomhrú am leistal cam loha agus an seo North Dífa siúd a Páirc Chrócaigh tá Lauras ó Bronnadh agus Donal McCamey mar sin cóhar deasla. From the house. Conda dúingling in nuair seo, cuman balla crán ní Bheosibh Chumainn Lúthchleas Gael ní Bheosibh ná dréir mar haghaidh nGael den bíon seo ón cuman sin North mar rinmuid leis na cumain ar fad bhfuil cóhar just in lá agus a néachta a bunch acu tús leis an bhonn críú mar sin tuaigh buir bás Dífa. Se tomult a bhí muid in nGael agus peilimuid luima ní bhhairna níos luiche agus seo cuman le the a mála bhórla tre ceannaing for se gradam níos luiche mian gradam Chumainn Lúthchleas Gael go nGael mar an cuman tímuid an Gaeltart an obair smótar ar siúla acu mlíanna agus se sin géile tre ceannaing agus North a Barbara ní chahalíonn seo leis an gradam eil. Na sin cin dearna don bhn chréú sin condaí ar bhthal in rís an lorgain an nuair seo Chumainn Lúthchleas Gael ní padaran sin agus mar dúirt seo an grúpa dearna te níos don bhn chréú bheith Ónan Macaí agus Jimmy Macaí in seo North Dífa. Cóhar deasla. Well, after sort of go fáil. You have my water. Yeah, boilum. Yermuid yn nuachtran ben lew Thorsa go maigad. Salam ei nícha harta. Boilum iris ar chen de puir harta níos o Ghlór nGael affagia for brille leis le Ghlór nGael. Chrócaigh fáilte ar an Mar a dúirt muid seo an bhonn airgid agus céimeach an tasí agus a rís na cantla leis na mantra níos luiche obair mhóra dhéanamh na coming leis mar na boxí le líú leis na gradam seo bhaint sem agus níl seo forras na tímuid an North na arcantúr an bhn áir na bhla dhé cuman ag fáil an bhn sin an North mar sin is éachta tan héin an bhn airgid bhaint sem mar sin gan heilí máile bochamuid réigetí an chiad cuman na bheits níos leis an bhn airgid bhaint sin go condaí intra mar rís Chumainn Lúthchleas Gael hir na nág agus an seo Dífa an North de réir mar a hiigim. Seo go an seo Edinchart. Ja. Malachi agus Gráine an seo Dífa. Sé Malachi dofan me leiscail agus Gráine dofan. Chrócaigh fáilte. Or
Gyda nGael Riesling, Chumainn Lúthchleas Gael Bhonn yn ffobl, agus cóhar just os cinn sigar obair mhór a dhéanamh acu sin agus tím con ó Dónaí an seo nort agus na chuideachta sin ghfuil anting ó dúgaid mar sin fáilte ópar. Troscar, chun na haltóra. Now, Bronnadh. Cóhar just. Conda yn dŵn yr is tí chonarta yn workshop agus an boild an ócáid an seo nort Sheosaimh Mhic Dhonncha agus Germad ó Cali mar sin bort ó Chumainn an seo nort agus cóhar just ó chríomh. So leis a rís. Chata elort. Okay, that's hand on. Cóhar just. An siad Chumainn Lúthchleas a charta níos an seo luam an níos leichi a dig túsna híche a gonda go nGael a mala bhór litre ceannaí dar náí agus balla a go neart ó híom na Ghaeilge agus an Ghael scoláir a gal chun cinn fásta. An siad Chumainn Lúthchleas a bunch ar bhn críúil an bhn airgid leisceil an seo nort sin Chumainn Lúthchleas Gael ní bhhain agus tíf an seo nort a Fergus mac iad an náí áfid a Ghaeilge bord chunda go nGael agus na chuideachta Charlie mac an tír mar sin cóhar just os Chumainn Lúthchleas Gael ní bhhain. Hand on. Cóhar just. An siad Chumainn Lúthchleas a charta níos an chlochada as conda yn dŵn agus an seo dífa nort taróisín ní ruanaí agus an ní cruairí mar sin Chrócaigh fáilte rompú bort le bhardá. Common chop. Tell such it. Bronnadh. Getwisket go nGael in your ish in the workshop, Chumainn Lúthchleas Gael char an Dónaí, boiling fáilte har rompú an seo agus cóhar just in le Tharla McLaughlin agus Patrick McLaughlin at an seo nort thar an Chumainn Lúthchleas Gael char an Dónaí. Tharla Ghaeilge here, he picked over over to chop. The right hand. Full size. Cóhar just lo. Bocca mid lein, tá muid giving his congrid an junior, the rémar tá muid got fríd an seo. Rámuid go conda híráin an nuair seo, Ellen agus Chumainn, Chumainn Lúthchleas Gael níl colm Cille a gonda híráin agus an nuair seo chocaí Damien O'Neill sin ó Fáil agus sílim go rian punkna O'Neill an seo an na goideachta nort mar sin jiggling bhuiú básort an siúra chuile hart níos an seo. Tá sibh seán agus tá Frank Samala. Cóhar Jaslav. Chun jaring, Chumainn a fuerte a listan Sheosaimh Mhic Dhonncha. Chumainn Lúthchleas Gael Bhonn Cranaha an siad Chumainn Lúthchleas a charta níos agus an seo norta John ó Cearainn agus an na coideachta tá gréine í Cearainn mar sin Chrócaigh fáilte. Roiar na Canéis, oh yeah. Sin cin dearna agus mar a dúirt de gcónaí as cinse na jiggling a gana tréas leis an chead Chumainn Lúthchleas a charta níos ó hiú nobar a bhór a dhéanamh ó hiú na Ghaeilge dé a mal farste agus ar fod chunda dhéantrama sin líochra loch lí agus an Chumainn dearna agus a charta an stéit nort agus Conla Elvis a charta níos ar a son an seo nort sin cíomha ní chahéil balda Chumainn Lúthchleas Gael líochra loch lí a mal farste mar sin cóhar.
cógharjas. Muid chorba ré uachtrain darnáie a garc frídin seo agus a garc ar liste mar idir Frank níos leiche tá liste méadú agus a géirí níos fuide a han blian agus is cinse an coppla blian ní bhína ní géirín job seo gar a fríd na hanim ne haar fad a has cinse an dé common na bheits a charta níos sanis an chead common is condaigh wala clia agus an dara common is condaigh fort cláraithe ní bag an éachtar gáir bí Bhonn da Ondra Sheosaimh Mhic Dhonncha bhain agus seo go dtíra tan cumarta seo siúlanis mar dúirt me le trí bliana nuas agus an bliana seo dhé chumann le gáil ar liste trí chumann go dtí seo í lof an gradam seo bhain mar sin is cinse gur éacht na bagatón Bhonn bhain ó hiú an Ondracht dé agus mar dúirt Frankie slóithe fásta agus mé a cantlis tá level ínta ard lecha acu agus leis an level sin bhain caiith tú mar de raibh a muir do waithise agus hanig muid na cumanne a bhain gradam seo le coppla bliana nuas agus a ríis mar dúirt ma ní bagan éacht a tán Bhonn den Ondracht Sheosaimh Mhic Dhonncha bhain mar sin is cinse sa le níir mar a bhart níos bo chearting buile bás a bhartífa. Tá séna hiúil róm tím tá sin ó habilíonn seo sin a tá bhásan seo nar fásta a goidir tú bhuachtar an Chumainn Lúthchleas Gael banistear le Ghlór na nGael mar sin foiil tród a chéim. Mar sin dhé bhronúile le genuin seo náirt agus an cheadcin fanna muid sa chathir an seo bríú chathir bhla clia. Chumainn Lúthchleas Gael leasnían na fianna agus bei bhuachtar an Chumainn Lúthchleas Gael thar a Bronnadh leis an bhrondú seo dhéanú. Mar sin bólam dhéirínis ar bhfuil an ócumainn a thart tantásaíonn seo náirt cearar acuáin mar sin na sulasúmnál daine bhí feice ar léirigum, beidir chuidir acuáin. Sheosaimh ó Mhiú Donal Bogaí Tom ó Flaharta Páirc ín Bronnadh agus an Rain mar sin bóling cógharjas í le agus gweilta agus tá Círa í rahalíonn seo fásta mar sin me leisce le Círa. The camera needs more test on. Okay, let's hand though. Cógharjas ló. Nes, tá muid druidjum le jeú na hóchaide seo agus tá cinse mar dúirt muid bogu ré chuid gradíh srubag níos fostar Bhilbeg. An bronnú dearna bheits a dearna náirt rahamid go ggéalteart na rinne go condaigh fort cláraithe agus ríis mar dúirt na Maltaí agus iad dearú a tuairse go tuairiscíir seo obarí tá dhéanú acuin sin sa cumann agus bóla manis faran na fáilte agus go dúirte buair bás allmhór den bronnú dearna an seo náirt sin Chumainn Lúthchleas Gael na rinne agus an seodaí fan náirt tá ónú marthá sinnéad í halharain nóla marthá agus sílam go Roberto le bhéin seo an na bhilstan seo mar sin de lusa go náhar aine mar béar facar léire go mar sin bóling foiilte mhór a churóga seo. All right, Hubber Stave. Read them up. Sílim go sin tú achtar sin muid sílam ó hiú nácaid fronta dé, mar a dúirt mai fé íchan seo a bhín go fáil tan bhí a hartamá ar Bhilbeg. A déanú agamsa ag dearna híchan náirt a go dtíra ríis tréslú
le Ghlór na nGael is an obair mhór atá dhéanú a cumar luaidh sin ó chuine agus go leor na cantir le níos luaithe leis an Ghaeilge chur chuntásaí ins na Cumann ar fad. Bhonn an fásta buías a chuirta an fear bhí mbonn cursaí físin seo chuoi níhe má bio ar Facebook an ort an seo fásta le Paddy an seo agus muile sin a Jerry Ballan na chuine cursaí fuaime ceart an seo an ort fásta mar sin. Tás lusa go gomainne seo sult as an hoideile a níhe, tá ínta buíad a Franti agus ar an Ghlór na nGael chur corhar am a bheith seo an ort agus mar dúirt ínta buíad í fa cóartas na Cumann ar fad agus buinne í sult as an hoideile í.